Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Lamsogono rokno an YouTube channel lo hinke ang tini hinke no rokno bore asar songi phunuknai norok bo songna rungna khakhayo norok bo songna rungnai ani mo hinke ko thokri jat achar chapana bohong derai ajat norok bo an thani wo srung manana nai tongdi pulan sim paisak nai ke bebak nugui manai soya kui khangni ke phatri pekyang bono ke tabogaro som rui nai bono mix khane saplomai man pore hinke ang bono chalini o pisari rwnai tangai hingke ang bono satungo phurana nango satungo ekdin phurani se achar songnani hingke ba aboni bagui chanani muchungui tongkha chawi sima naigara siwo ekdophan thoka bwkha soimalia chana muchungmani hingke bo masa khata kono rokno nukano satungo phurani tongo ang omo ang tamni yokha hingke gua mori yogui kha jira yokha yogmani pore hingke ang mosoro yognai moso kisa nakha moso yogui nai bisi kwbang nakhai to yognai abagui ang kom no nakha to bebak no yogui na baikha tabuk bono hulnai kepe kwsap ke tui muthungjak ke bono ang tui muthungui chini rwnai chini anamukhe thokri jatba chini bai thok tui no galogui mix khainai jat hingke thok rui bo khaimano hingke angkhe bohog dernai si hwnui thok rok rwliya norok chainai di ani haike waisa norok bo thokmani thokya ang chalak saya nugui manano norok beba tabung taisa hai paspuron yogui bono rui phinai motom khe o je yogjak hingke to bahai to mar kheno phai tongkha gang tabung bono rui nai mukhe paspuron antai majon kwrui je tongmana sugnoi go borai phranjak kran khe hingke ang bono sunai norok ani video chajak hingke ba like kaisa khai share khai di norok bo srung manana ani haike waisa chainai di bwswk thokya norok saimana nafru hingke norok chakhangke saimanai omo khe thok rwjak hingke like share tei comment khai di ani haike waisa chawinai hingke ani kwtal video o taisino rok bai malai pherna ang tamo songui to phainai abono ani vlog rokno phunuknai naitongdi pulan simi paisak naina bagui norokno ang belai no hambai maruo amo hingke mosla ang hulmani jebono motom tongkha bini seno alada ebo hingke bono motom last o khiglai hingke thokma mar isuk yogliya yogma khe ujuno nungkha sombo thik nungkha hingke chini ke kisa kom kha je kwtui chanai hingke to kom nungjaknai je kom chanai chini hingke bo to kwtui khe kom nungkha uju nungnai 어머나 능 아셨어야 돼. 아까 좀 뭐.
Kamu nih. Masuk deh sih nang atong kok. Oke. Sini bawa teh sih nang atong kita. Pilih ya. Boleh ikut jalan dong sih. Kiban kubur dong sini. Baik mấy cái sahabat ya, ini asal semuanya, oke, buku normal tunggu, ngerok tunggu kena, ini asal selamat pun kesana.